Assam Hill Small Industry Development Corporation Limited atum HAD, Mine and Mineral Minister Sum Ronghang aphan kachetong dam. Congress atum pen Samelangso Block BDO arideng angtan aso aphan dim pithekthe pu aputhak pinpo arlo pajirdam. Manja Bazar Committee atum pen Manja hithi along mei kepadopon. News Time along pen neli birta thanbang Thare Harmoni Bey. Non birta angton pen arju-ik tha. Dispur Secretariat along manpeng kedo HAD, Mine and Mineral Minister Sum Ronghang aphan Aru niphai 22 arni Assam Hill Small Industry Development Corporation Limited abitung atum pen chetong dam. Manpeng kedo HAD, Mine and Mineral Minister Sum Ronghang aphan Assam Hill Small Industry Development Corporation Limited Managing Director Dhonsing Lekthe, Hills Area Development Commissioner Dr. Anwar Uddin Chowdhury lapen ari sangho atum chetong dam. Minister Ronghang aphan Karbi choi lapen Karbi apho pen archopon. Lapen industry along aphrang pen non kachingthur amo tame Minister Ronghang aphan than tekang lapen non kevangjilang arni la-an sose kacherapdun nangji aputhak choningri tekang. Nomati, Mahamaya lapen Korkanthi constituency kethom a Congress atum chingrumpet pen Aru niphai 22 arni anerlo porphai 11 apor malom Samelangso Block BDO Mitali Katharpi arideng state sorkar aphan panongsi epak pinpur alo pi pajirdam. Pinpur alo pi pajirdamde aphrang Dokmoka along kedo Congress asahem pensi armu chejeng pangchengpon pen Dokmoka hithi angkang arting pen block asahem along paledamsi BDO arideng pi pajirdam. Pinpur alo along kejongpon ke India angkang rat pangri jakong do pura Prime Minister Narendra Modi pen kaningjepon angtan pen kevang Hindu atum aphan ke Assam alongle pado lapo pu aphuthaksi labangso kekham kepon pado. Athema Assam angkang pulote Karbi Anglong alongle anvetlo kethenei ke. Karbi atum alongle phelang do-an latum nangcherai lapo. Athema Assam angkang non an bang aso loksi bang 50,000 kedotanglo. Lahai aphuthak non rat pangri asorkar atum ke la-an amorcha ke-ong ta lamthe isinat ta sorkar aphan methang alongle phelang kejokji aphan lamthe ethenat ta pu haihe. Karbi Anglong Autonomous Council atum ta Team Karbi Anglong pu chipulok amat komatne abihu program pulote CEM, EM lapen MAC atum chejengron pen damsi Council along ke keklem bang anta aveset. Lasi BJP hatao, Congress ke liye bachao zindagi bhar pusi armu chejeng jutdet pen methang asahem along chingrumpet amei kepadopon ahut Congress asongja EM barim Ashok Teron lapen Bidya Sing Rongpi atum lamthe jaipon. Parivartan asorkar aphan arnivang kachonghong West Karbi Anglong Mukhim havar Self Help Group asarpimar atum pen hem nangbarsi mupinjeng pen Mukhim kacheleng atovar selamsi West Karbi Anglong along Parivartan mate kachelar araje paklangpon. Sarpimar along rong amekar atum ta keklem cherapdun. Parivartan asorkar dokok aphi ta nanglitum kosonsi tovar kaselam aduk chinghoi aretlo. Pherangke pen rong asor aphan arjulo. Laso alam rong asor nangkethak lapuson henlo. Kilik mate election aphong tinta vote kachohang aphan tovar kejun alang. Kopima rat kesung nangrappo pusi vote kerek ahut ke lamchak nangpitekangpo. Bonta kilik jutkok lapen haidet aphi lote madu rat chere asongja akengpak anta nangchibi abang ave. Nelitum hem akam chepamamrok pen sita Harlongkar jap pen Mukhim arok an kilometer 7 ajak kiding atovar tangtitik urmi arni tin tovar selam ponverji pusi rong amekar mate ove barim atum pherangke aphan than pachini. Ruling sorkar atum aphan ke choningri si joklo lo. Election campaign ahut pilo ningje. Asitin a-government ta la tovar thoi nangselam pipo. Election vote nangpinon. Netum tovar abangke nangtum matha nangne, langhe tovar kadokave pima nangtum isung nangrappo pu. Lahelo netum ke kachoningri si joklo lo. Tame non kedamtang anta majok asorkar monok arleng the ta nangrapledetlo. Lake sorkar kali, self help group atum, group kep atum pensi sorlo atum pensi kejalo. Sorlo atum aning ichilo. De non ananta sorkar ke batai batailo kachonghong. Kata rapledet ajoine si sorlo atum abang self help group atum si i-group pen 1000 atangka chirungsi non abang pini an ke nikli keplenglo. Non malomso apor aphan dinner apharman birta mungton bani sinang. Atur Kimi Outlet, opposite LDRB, Diphu, Karbi Anglong, Assam. 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, flask, Milton, Treo, Shreya iron, etc. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items. Jubu Sports Restaurant Lounge, HRSJ Complex, second floor, Dharamnala Road, Diphu, Karbi Anglong. The first and ever sports lounge in town. Tune you up with live music, tattoo inject, jam pad, and pool game, where you can play with friends or play with legends, along with seafood items like octopus, lobster, prawns, squid, tuna fish, and many more are available only at Jubu Sports Restaurant Lounge. For reservation, contact 9957381813 or 8638462619 or 8812998125. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihina Mopi puthot birta along vangthulo. Manja Bazar Committee atum pen Manja Hithi along Aru niphai 22 arni mei kepaman pon abirta KAT News apherangke pen birta nangpale. Labangso amei kepadopon along Greater Diphu Bazar Committee ameiphu Biren Rongpi ta chetongdun pen mesen mesen alamthe jaitekang. Lapen Chamber of Commerce abangke non amat ke seng un-e, lasi Chamber of Commerce abangke seng nangne pu alam thantekang. Athe kepaphihup adim mate rural area abangke seng un-e. Lake city mate town alongsi seng unji. Kevangji arni penke Bazar Committee along ning isivet pensi klempon nangji pusi thanpon. Anparta bidisar do-an atum sitame Chamber of Commerce abangke seng nangne pusi kachoningripon pado. Manja Bazar kopusonsi kangthur nangjima, lasi kadokave isivet pen keklem rapet nangji pusi mei along jaipon. Amreng Reserve Forest angbong Karbi Anglong Autonomous Council EM Rupsing Teron kopi apot, kopi athesi ingnam mate forest ajuk kedam lone? Lang-ik sinang nelitum kasonsepon laso aputhak. Kalang. Karbi akhei jutang along bapbi, thengpi thengphrang, lochin lorop, rikang phri haihui karaikom che aphan pura Kheroni ingnam raikom asaiphu Chandra Sing Tisso lapen rong asor, rong keja atum chelang pen Amreng Reserve Forest arlo cherap pu adim niphli an ason ason abap amung arong aklim esi akimi amo paklangponlo. Niphli bap amung arong ke-e patangdet aphi Aru 21 arni isi bap amung ke-e kepajut amei ta padopon. Bap amung karchi amei ameiphu Klengdun Teron chephemphu amei along MAC Rina Terangpi, Nokbari longri ahabikong Sing Tokbi, Kiling longri ahabikong pen chenglok Hamren ingnam raikom asaiphu Thonsing Terang anparta manpeng kedo abangphu bangphi atum chetongdun. Kheroni Range Ranger Chandra Sing Tisso lapen ke ladak isi a-committee seng pensi ladak bap amung karchi labangso pini niphli an plengdamlo, labangso niphli an kepleng ahut ladak Karbi Anglong Autonomous Council Art and Culture EM ladak nangchetongdun, alangliphan alohi sarpo aman apeng masi ladak hangponlo, lasi labangso karchi along alangli ladak kethekponlong kopima lapen alangli kamatha kopima, alangli neli alangliphan arjuponji, asapso alangliphan arjuponji alamthe lahelo, je Kheroni Ranger pen kachepaduk mate ladak rong asar atum cherap chetudun pen pini la Karbi akhei atum kekroi abap amung mate chorkli chophejo la arnam aphan kardom-i chorkli chophejo labangso ason amung amukha pini arni an ke kelong sungkrung danglo, labangso apor ahut alanglitum chepaduk pen ladak bap amung kasonsepon aputhak nangli pidopon to. Laso kasonsepon kecheng apotsi alang pangchorolo kechengsi ke. Ilitum kadokave ta chini je ilitum Karbi akhei atum ke itum Karbi kaphajo pen danglok ason amung. Itum kata aron pen lason kiri karlan laso abap amung ba thengpi thengphrang do. Lasi non ke monit kachingrum pen ingnam kekom re pen hai kelong ason kompiklo. Lasi kekom kang-ar pen ajoksi non ke forest department pen laso kechengpon ladak Kheroni along Chakraborty abang ke alangtum mesen isi kechengpon angtheklo lapen ason thakthaksi Karbi Anglong angbong ta along kaprek kaprek adim ta lason along ason kerai kom adim binai. Lasonsi itum mathalo. Per Karbi Anglong Autonomous Council pen lason adim kaprek ponji aphan itum ansi itum CEM sir pen chengvaipo. Lapen along along prek prek ta lason kelang meme ba manghu meme theklong lam meme ason dolang. Lason adim itum lang tarlip pensi laso itum kerai kom aphan itum bor-i ponpo. Bangso committee amen kopilo lapen ke komantu arni pensi labangso asai kapangchenglo lapen labang ladak nanglitum kopipi ason abap amung si nangtum ke-ipon lapen ko-an hajar bak nangtum laso ason amung ke-ipon. Nelitum committee ke ladak lasonlo, bap amung nelitum untuk mane ke-iji laso isi committee senglo. Si laso committee sengdet aphi nelitum kadokave ako kethe adim atum along chingvai damlo. CEM sir atum ta chingvai damlo, ba lapu akethe adim Habe Pinpo atum ta chingvai damlo. Lasi ladak alangtum suggestion ba advice nangpidun lalo. Je la mesen akam lo pulo. Lasi nelitum aphan langlo, upload langlo pulo. Sai ta langlo. Lasi ladak cherap alongsi nelitum abang ke choice lo. Lapen rat atum ta kadokave rong asar nangcherap ke an doklo. Amatsi ladak cherap alongsi nelitum pathilo. Pini labangso asai along nangtum alohi sarpo aman peng abang ke EM aphansi chohang ponlo, selang di. Sir EM Rupsing Teron sir aphansi, athe alangli art and culture, alangli lahai abang ke thek-o, amatsi alangphan chohang. Kheroni pen Biren Enghi nangkelo birta. News time abang lapu-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.